M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi tsiku la namba 31 lachitatu la mulungu wa 5 wa nyengo ya Lenti. Ndimafuna kuti tisinkhe mawu athu a tsiku la lero pochoka m'mawu athu oyamba ndi mutu onena kuti koma ngati zisali choncho. Titha kuyikanso subtitle yonena kuti ndinoyenera kukutamandani ndi kulemekezani mpaka muyaya. Koma ngati zisali choncho ndeti kulumikiza ndi chilimbi cha salimo yathu, ndinoyenera kukutamandani ndi kulemekezani mpaka muyaya. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Daniel mutu wa 3 ndi 14 kulekeza 20 kudzawerenganso 24 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Namalenga kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 8 ndime ya 31 kulekeza 42. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu a Malemba Oyera. Mawu a m'buku la Daniel mprofeti. Daniel mutu 3 ndime 14 mpaka 20 kupitiriza ndime 24 mpaka 25 kulekeza ndime 28. Pa masiku amenewo mfumu Nebukadinezara adafunsa kuti, inu Sadrake, Mesaki ndi Abedenego, kodi nzoona kuti simutumikira milungu yanga ndi kupembedza fano la golide lija limene ndidalimika? Ngati muli wokonzeka kuti mukangomva kulira kwa mbetete, chitoliro, zeze, msasi, pangwe, ngoli ndi kuyimba kwa mtundumtundu, mudzigwetse chafufumimba ndi kupembedza fano limene ndidayimika chabwino. Koma mukapanda kupembedza, muponyedwe m'ng'anjo ya moto, ndipo palibe mulungu wina aliyense amene akupulumutseni m'manja mwanga. Sadrake, Mesaki ndi Abedenego adawuza mfumu Nebukadinezara kuti sikofunikira kuti tikuyankheni nkhani imeneyi. Mulungu amene timamtumikira ife angathe kutipulumutsa ku ng'anjo ya moto ndiponso m'manja mwanu a mfumu. Koma ngakhale Mulungu wathuyo asatipulumutse, mudziwe a mfumu kuti sitidzatumikirabe milungu yanu ndi kupembedza fano la golidelo limene mudaliyimika. Pamenepo mfumu Nebukadinezara adapsera mtima Sadrake, Mesaki ndi Abedenego, ndipo nkhope yake idasandulika ndi ukali. Adalamula kuti ng'anjo ya moto ayisonkhezere kasanu n'kawiri kupambana masiku onse. Adalamulanso ena mwa anthu ake amphamvu a gulu lake la nkhondo kuti amange Sadrake, Mesaki ndi Abedenego ndi kuwaponya m'ng'anjo ya motoyo. Akuona zimenezo, mfumu Nebukadinezara adadabwa kwambiri. Adayimirira mofulumira nafunsa nduna zake kuti, kodi suja taponya anthu atatu m'ng'anjo ya moto ali omangidwa? Iwowo adayankha kuti, ndi choncho kumene a mfumu. Mfumuyo idati, komabe ndikuona anthu anayi akungoyenda m'moto mwaufulu osapsa, ndipo wachinayiyo akuoneka ngati mwana wa Mulungu. Apo Nebukadinezara adati, atamandike Mulungu wa Sadrake, Mesaki ndi Abedenego, watuma mngelo wake kuti adzapulumutse atumiki amene amakhulupirira nakana kumvera lamulo la mfumu. Iwowo adadzipereka ku ng'anjo ya moto chifukwa chosafuna kutumikira ndi kupembedza mulungu wina aliyense koma Mulungu wawo yekha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 8 ndime ya 31 kulekeza 42. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza amene adamkhulupirirawo kuti, ngati mumvera mawu anga nthawi zonse
ndiye kuti ndinudi ophunzira anga. Mudzadziwa zoona zenizeni, ndipo zoonazo zidzakusandutsani ufulu. Iwo adati, ife ndife ana a Abrahamu, ndipo chikhalire chathu sitidakhalepo akapolo a wina aliyense. Nanga bwanji ukuti mudzasanduka mfulu? Yesu adawayankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti aliyense wochita tchimo ndi kapolo wa tchimolo. Kapolo sakhala nawo m'banja nthawi zonse koma mwana. Tsono ngati mwana akumasulani, mudzakhaladi mfulu. Ndikudziwa kuti ndinu ana Abrahamu, komabe mukufuna kundipha, chifukwa simukuvomereza mawu anga m'mitima mwanu. Ine ndimayankhula zimene ndidaziona kwa Atate anga, koma inu mukuchita zimene mudachita kumva kwa atate anu. Iwo adati, ifetu atate athu ndi Abrahamu. Yesu adati, mukadakhala ana Abrahamu, bwenzi mukuchita zimene Abrahamuyo ankachita. Koma tsopano mukufuna kundipha ine, amene ndikukuwuzani zoona zimene ndidamva kwa Mulungu. Abrahamu sadachite zotere. Inu mukuchita zimene tate wanu amachita. Iwo adamuwuza kuti, ife ndiye sindife ana mchigololo. Ayi, tili ndi tate mmodzi yekha, ndiye Mulungu. Yesu adati, Mulungu akadakhala atate anu, bwenzi mutandikonda ine, chifukwa ndidafumira kwa Mulungu, ndipo tsopano ndili kuno. Sindidabwere ndi ulamuliro wa ine ndekhayi, koma iye adachita kundituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, umbuli ndi tchimo. Kulibe chinthu choopsa kulimbana kapena kumakangana ndi mbuli. The best way ndi kungovomereza kudzichepetsa. Izi ndi zimene tikuziona mu uthenga wa tsiku la lero. Ambuye Yesu akuwunikira afuna amvetse kuti Mulungu Atate ndani, akuchita makani mpaka kulalata. Ife sindife ana mchigololo, iwo akuza ndani? Aya abale, nchifukwa chake kumapeto kwa zonse Ambuye Yesu akunena kuti choona chidzakupatsa ufulu. Nyimbo ya St. Patrick's Parish anaimba bwino kwaya 1. Choona chidzakupatsa ufulu, chidzakupatsa ufulu iwe choona. Choona chimapereka ufulu. Ngati tufuna tikhale ufulu, the solution has been offered. Say the truth. Even atakudzidzimutsa ukugona, sudzavutika kuti uyankhe zina. Ukanama, you always find solutions to cover for the lie. Koma ndimafuna kuti tisinkhesinkhe mawu athu a tsiku la lero pokhazikika m'mawu oyamba. Ndipo tikawerenga buku la Daniel makamaka mutu 3 ndi 17, pali mawu onena kuti but if not. Ndimafuna amene ndimafuna tikhazikike, but if not. Ngati zisali ndeti kulumikiza ndi chilimbi chathu, ulemerero ndi matamando ukhale kwa inu mpaka muyaya. Nkhani ndionena kuti monga tikudziwa kuti nthawi imeneyo the most powerful king was Nebuchadnezzar. Ndipo peza kuti monga ananenera Lord Acton, power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Mphamvu zimaledzeretsa, ndipo mphamvu zambiri zimaledzeretsanso kwambiri. Ndiye timaziona pakati pathu. Wansembe ukaledzera nawo nsembe umahamba kutayirira. Wandale akaledzera nawo zondale, mphamvu za ndale amahamba kutayirira. Chimodzimodzi mfumu Nebukadneza, chifukwa chakuchuluka kwa mphamvu idaledzera nazo mphamvu zimenezo. Ndiye timamva kuti idayika lamulo kuti anthu asiye kupembedza Mulungu, asipembedza iyo. Idayika lamulo nena kuti anthu azigwadira Mulungu wake, chimulungu chosema ndi zina zotero. Nebuchadnezzar was the most powerful king, emperor of that time. Amati akayankhula kumakhaladi kuyankhula, akalamula kumakhaladi kulamula, akachita chinthucho chimachitika whether chabwino or choyipa. So atalamula kuti anthu azipembedza iye ndi milungu yake, anthu mwamantha anayamba kutsatira. Koma tikumva za anyamata atatu, Shadrach, Meshach komanso Abednego, amene anakana kuti iwo sangachite zimene mfumu ikufuna achite. Ndipo mawu ake ngati tamvetsera bwino mawu yamba kwa amene tiwerenge kapena amene tikuwerenga mawu amene ationetsera pa screen, Daniel 3 ndi 17 akunena kuti, komabe ngakhale Mulungu wathuyo asatipulumutse, mudziwe kuti amfumu
ife sitingadzatumikire milungu yanu ndi kupembedza fano lanu lagolide. Kunena kuti ife tikudziwa amene tili naye ndipo mulungu wathu adzatipulumutsa. Komabe ngakhale pamene mulunguyo asati adzatipulumutse, ife sitingapembedze mulungu wanu. Even if not, God will not save us. We will not worship your God or King. Very powerful. Ambiri masiku ano tikukhala chikhulupiriro chonena kuti if, chikhulupiriro chonena kuti ngati, koma lero tikunena kuti ngati si choncho. Ambiri timanena kuti ngati Ambuye mundichiritse ine ndizipereka mtulo, ngati Ambuye mundichiritse ine ndikhala Mkhristu okhulupirika, ngati mundichiritse Ambuye banja langa ndiyamba kulikonda, Ambuye ngati mundipatse ntchito, Ambuye ndithudi ndikunenetsa ndizipereka chachikhumi, Ambuye nthawi zonse ndizipita ku misa. Timakhala mchikhulupiriro cha if. We condition our faith. Jesus in the garden atapemphera the prayer of if, he concluded by saying, kufuna kwanu kuchitidwe. Poyamba amati ngati nkotheka chikhochi mundichotsere, if possible, remove this cup from me, but not my will. So pemphero lalikulu ndi but if not. Ambiri tikukhala moyo nena kuti Ambuye mundichitire zakuti. Sitingayankhule ndi mawu athu, koma zichitochito zathu za tsiku ndi tsiku zimasonyeza kuti tikunena kuti Ambuye mukandichitira zakuti, ine ndidzapanga zakuti. Shadrach, Meshach ndi Abednego akutiphunzitsa, akuyankhula kwa wina aliyense, iwe wansembe wa Mulungu. Ngakhale pamene ukudwala, nena kuti Ambuye ndikukhulupiriranibe, sindipembedza milungu ina. Kaya ndiwe mwana, makolo akumwalira, muli pabanja, nzanu wa banja akumwalira, ulibe ntchito, nthawi imene zinthu sizikuyendera, ndiwe nsemino, akuza kuti uchoke kuno seminary, ndiwe novice, akuza kuti uchoke ano simayitanidwe yako. Nthawi imeneyo tikuyenera kukhala ndi chikhulupiriro cha Shadrach, Meshach ndi Abednego. Even if ine ndikukhulupiriranibe, ngakhale ndikuoneka ngati kwa lero Ambuye Yesu sakundipulumutsa, komabe ndipitiriza kumkhulupirira. Chikhulupiriro cha but if not. Kenaka kutiphunzitsa kuti si zonse zimene zili zovomerezeka zimene zili zodala pamaso pa Mulungu. Not all what is legal is moral. Nthawi zina anthu timasokoneza zinthu ziwiri zikuti poti dziko likuvomereza therefore tizichita. Inde dziko litha kuvomereza zinthu zolakwika. Choona ndi choona, choona chimakupatsa ufulu. Shadrach, Meshach ndi Abednego ngakhale linali lamulo la dziko, anaona kuti lamulo lililonse lotsutsana ndi chifuniro cha Mulungu limenelo si lamulo. Dziko lero litho matichotsani pakati, koma Mulungu sanavomereze. Dziko lero litho nena kuti ayi pakhale lamulo lakuti ngati likusemphana ndi chifuniro cha Mulungu limenelo before God is not the law at all. St. Augustine ananena kuti unjust law is not law at all. Unjust law is not law at all. Lamulo limene mulibe chilungamo si lamulo konse. Phunziro lathu lachitatu akutiphunzitsa kuti tizikhala ndi kulimba mtima kodzudzula ngakhale maulamuliro pamene zinthu sizikuyenda bwino. Tisatengere kuti wankhula zinthu zondani, nda bishop, nda president, ndi wansembe, nda amayi, nda abambo. As long as akukamba zinthu zimene zisalizona, timdzudzule. Mwina mukudzudzulamo muzingopekako chikondi. Kenaka kutiphunzitsanso kuti anthu anzathu akatitsutsa our ideas. When our ideas are rejected, it doesn't mean we are rejected. Ambiri timaganiza kuti anthu akatsutsa zimene tikuganiza ndi kuti akutsutsa ife. Ayi, Shadrach, Meshach ndi Abednego atantsutsa Nebukadneza anatanthauzira ngati akutsutsidwa iyeyo ngati munthu. Tisamasokoneze. Potsirizira lero akutiphunzitsa kuti mkatikati mwa kukhulupirika kwathu Mulungu amatitumizira otithandizira. Ataponya anyamata aja mmoto, akuti anaponya ngati atatu. Koma chifukwa cha chikhulupiriro chawo mmene amayimba nyimbo zotamanda, anthu aja anayamba kudabwa kuti kodi sitaponyamo anthu atatu nanga kuonekamo folo bwanji. Wherever you walk with your God and you say, even if I'm not saved, even if I'm not employed, even if I'm not healed, even if I don't have physical peace, Ambuye amatumiza angelo ake amene amatinyamula, amatipatsa mtendere, amatiperekeza kwa Mulungu wathu. Muli ndi chikhulupiriro chotani? Chikhulupiriro cha if kapena if not. Chikhulupiriro chonena kuti ngakhale zinthu sizakuyenda ndikukhulupiranibe Mulungu. Shadrach, Meshach ndi Abednego zikhale nkhoswe zathu, atipempherere, zikhale zitsanzo zathu.
dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.